Myitkyina malum kata kaw COVID-19 ana zinli kap hkrum ai masha law jat wa ai majaw, lockdown jahkrat da ai ten rai tim, ra ahkyak hkawm sa ra ai ni a matu, July shata 23 ya shani kaw nna, lengmat hte hkawm sa ahkang jaw da ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ra ahkyak lengmat gaw mare lawk up hkang rung kaw nna jaw ai lam rai nna, madung ahkyak ai si rung si jaw gawk sa ahkang hte gat sa lengmat ni re hpe chye lu ai. Muklum kata hkawm sa hkawm wa ahkang lengmat hte n-gup magap, mask n lawm ai ni hpe July 23 ya shani kaw nna ahkyak la, dam shawa na matu mung ndau da ai rai tim, se ang ai ni kaw nna gaw ahkyak la jep joi ai lam ni n galaw shi ai nga nna ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Mare kata gun rai dut sai ni hte si seng law malawng mung, ana zinli tsang ra ai majaw pat mat nna, mung shawa ni si mawan hte gun rai ni mari lang na matu, grai yahkang nga ai lam, na chye lu ai. Myitkyina mare kata nawku hpung nkau gaw tinang a buga masha ni hpe COVID-19 ana nga n nga, jep ya ai lam ni galaw ya nga ai re, si rung kaba sa na matu mung, mung shawa ni myit makam n nga ai majaw, tinang a dum nta kaw, tinang hkrai ana jep nna, ana jep mu lu ai majaw, tinang nta kaw sha, nta masha ni chye ai hku gawn lajang hkat ai lam ni mung nga ai re. Myitkyina malum kata COVID ana kap hkrum ai masha, marai 500 jan nga nna asak si sum mat ai masha marai 15 nga ai lam, Myen hpyen gumshem dap a hkamja lam hte ginsup hkring ma rung kawn, tsun ndau da ai lam nga ai rai tim, ndai jahpan teng mat ai jahpan n re, COVID-19 ana kap hkrum ai masha gaw, marai 1000 jan daram nga sai re nga nna, Myitkyina ginra masha ni tsun maram da ai lam nga ai.